Памятин мэйиигэ баар буолбатах эбит буоллаҕына, киһи олус умнуган буолара тугу кытта сибээстээҕий? Холобура, бу кэннибэр ойуу турар дии. Ити ойуу буоллаҕына, клетка ядротун ойуута. Итинник күөх свечениелаах, уонна ити иһигэр биһи генетическай араас информация өбүгэлэрбититтэн баар уонна оттон биһи бэйэбит урукпут урукку олохпут туһунан информацияны эмиэ хатанан турар. Сөп. Ол гынан баран ити бу биологическай эппит иһигэр баар информация эрэ буолбакка, ити үдүкчүнү копията үөһэнэн эмиэ баар. Энергоинформационная, информационная световой структура пространствоҕа. Ол иһин ити биһи холобура сирдээҕи олохпут уонна үөһээҥи духовнай топу биир хитимнээх курдук отражение. Сөп. Итини онно ити сороҕор дьон умнуган буоллум иҥин диэн наадата суоҕу төбөбүтүгэр тутаһатыыбыт. Ол умнуллар. Сөп. Онно ити сыыс информация хомуллан баран биһиги бэйэбитигэр төннөн кэлэн бэйэбитин арынан, бэйэбитин ырытан бу кто я диэн ыйытыылар мин туохтан оҥоһуллан турабыный, мин кимминий, мин туохха кэлбиппиний диэн инник ыйытыылар буолуохтаахтар. Нохороҕор дьоннор үксэ бу күлүүһүм ханна сытарый массыынам тугу ити аата ким этэй диэн олох наадата суоҕу төбөлөрү тутаһатыыллар ол иһин ол ыһыллар ол хомуллар ол ити эмиэ наар пандемия кэмиттэн сөҕөбүн пандемия кэмигэр биһи өйбү барыта ыһыллан хаалла барыта умнуган буолбуппун диэн пандемия кэмэ бу таҥара көмөтүнэн буолбут кэм диэххэ иһин Хэпти барыта үөһэттэн оҥоһуллан кэлэн, бэйэбитин сааһыланарга бу шелухабытын, сыыспытын ырастанар кэм этэ. Бу аурабытын простраивайданан, полябытын ырастанан, чугас алтыһар дьоммутун кытта билсиһэн, ити кэмҥэ дьэ бу кармологияны тугу дириҥник үөрэтэр кэм этэ. Ол гынан баран никогда мне не поздно. Хаһан баҕар киһи сааһыланан саҕалыырыгар кэм кэлэр. Ол гынан ити пандемия кэмигэр сааһыламмыккыт, билсиспиккит билигин эмиэ элбэх эппиэт биэриэн син. Ээ, ол иһин даҕаны инник эбит диэн, инник диир эбит дии диэбит курдук дии. Ини сөбүлүүр эбит, маны сөбүлээбэт эбит эҥин диэбит курдук. Ол иһин умнуган буолуу диэн эмиэ тугу умнубуппунуй диэн ыйытыахха үһү. Тугу умнар буолбуппунуй ити дьон аатын дуу ханнык киинэ көрөн баран ол киинэ туһунан кыайан кэпсээбэппин дуу, сериалым геройдарын ааттарын умуннум дуу диэбит курдук. Дьэ ол иһин наадата суох умуллар умнуллар уонна тугу бу дьиҥнээхтик иҥэринэҕит, туох дьиҥнээхтик наада, ол эрэ ити эмиэ этэн аардым иҥэринэҕит диэн иҥэр уонна ол салҕыы тарҕана турар. Төһөнөн биһи салҕыы үтүөнү, сырдыгы, бу билиини тарҕатар буоллахпытына ол төһөнөн кэпсиибит оччонон иҥэр. Һэп ол иһин умна иликкитинэ тутатына тугу билбиккит истибиккитин кэпсии, ырыта, бу ыйытыы курдук эргитэн бу иҥэр гына эмиэ хос-хос ыйытыылар тахсыахтарын син. Ол иһин ыйытыыларгыттан куттамахха, толлубакка ыйытан, бу билиигитин дириҥэрдэн, иҥэринэн иһэргитигэр эмиэ махтал.